Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kagurangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawig na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay ang
Good morning. Please kneel. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your words, which you were ever ready to speak for those in trouble and anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saints of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not for evil. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan Martes sa ika-18 simana sa ordinaryong panahon. Sabay taman sa misang ini ang mga intensyones, pangapasasalamat, pasasalamat for the birthday of Maria Lusañez, dulot ni Irinea Garing and family, pasasalamat ni Arl, for the gift of life and birthday blessing of Marie Cras Perez from tita ni Antito June. Special intention man for good spiritual, physical, and safety of my family. Dulot ni Rosy Asupardo Cantara and family. Special na kahagadan man ni Judy Rimalinli. To pass the medtech exam of Angelica. Dulot ni Mary Ann. Sharing man, special na intention. Dulot ni Jusel Asaytono and family. For Rita May. Dulot ni Mr. and Mrs. Nulan Mayor and family. Siriman sa mga minasunod kung kapahingaluan kan mga kalag.
sa kalag ni Hihidio and Florentina, dulot ni Joyce A. Sarsa and family, Vicente and All Souls in Purgatory, dulot kan Abion family, All Souls, dulot ni Mids, Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, All Souls, dulot ni Ana de la Paz, Evangeline, dulot kan Barben and Baldo family, Justin Raymond, Nestor, David, and Ray Joseph, dulot kan Sanyusa family, Nieves, dulot ni Teresa S. Kabutahi, Numeriano Senior, dulot kan Daughters of St. Jude, Siringman sa kalag ni Pilar, dulot ni Tess Sanyosa.